Aleykümselam. Sağ olun, hoş geldiniz. Elhamdülillah. Siz iyisiniz. Hoş geldiniz. Eyvallah. Merhaba. Hoş geldiniz. Kusura bakma, size pek gördüm. Aynen. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. از این پله اومدن بالا دیگه ماسک نمیشه زد. خیلی وقت. خیلی متشکرم. ایران که مستحضر هستید که دولت جدید و رئیس جمهور جدید کارش رو شروع کردن. Bildiğimiz üzere İran'da yeni hükümet ve yeni cumhurbaşkanı iş başına geldi. از پیام‌های تبریک ارسالی از جانب جناب عالی و هداپار تشکر میکنیم. Ee, sizin tebrik mesajınız ve Hüdapar'ın mesajından dolayı da teşekkür ederiz. حالا بعد از مراسم رسمی آغاز به کار دولت که در سطح دولت ها بود انشالله جلسات با دوستان هم از سر گرفته میشه در تهران انشالله فرصتی باشه تشریف ببرید. İnşallah resmi programlardan sonra hani devletler bazı, hükümetler bazında yapılan programlarda artık yakından görüşmeler başlar ve inşallah Tahran'a siz de gidersiniz. İnşallah. دولت جدید ایران هم هم جناب آقای رئیسی و هم کابینه ایشون و به خصوص جناب آقای امیر عبداللهیان وزیر خارجه توجه ویژه‌ای دارن به کار با همسایگان. İran'ın yeni hükümeti Sayın Cumhurbaşkanımız, Bakanlar Kurulu ve en başında da Sayın Emir Abdullahian Dışişleri Bakanı da bölge ülkeleriyle işbirliğine çok daha önem veriyor. آمریکایی‌ها و غربی‌ها داده بودن با این نحوه خروج امریکا از البته این سیاست ثابت جمهوری اسلامی ایران بوده در طول 40 سال گذشته، ولی خب تفاوتش این هست که دولت‌های قبلی در کنار همسایگان یه مشغله‌های دیگه و یه اولویت‌های دیگه هم داشتن و تنها اولویت هم Başka öncelikleri de vardı ama şimdi komşularla ilişkiler daha öncelikli. به فکر ارتقای رابطه خودشون باشن.